atimna nom kanei in. Loite ho nahon gelkhel hih uvin lang, jan phat le duty kapoh jiu phat le, cha le lu, cha deh du, ahilou le, mi hung lhep tabang chu hi bol hih uvin lang, anom thei ji poi. Duty poh phat na nahung cha uva, nahung kihol ling jap jap jiuva, ahilou va hile, thil neo neo nan cha jiuva le, kihol dinga, akal ipi ninge, galmi hung khat nahi ti. Thil khat aum jin, so chu bol ta hih uvin lang na, Christmas jing ahin, lungmong sel a ipoh nin pohkhompi uvin lang. Lunglen tah a um diu ahi. Hola alhase khat na um in ama kana jaosah lou jeh uvin kaloi ho alhase ana metmu jing uvin kei hon hethem uvin lang loite ho. Hichu khu kaloi ho, kaloipa Sohluphung ahin, hichu kaloipa Thinggo ahin, ama khu agot vanga hing sehset nalai ahi e. Lhase hih uvin lang, kaloi ho koi kahei pang um mo, hichu hin vetsah ing kating. Ai kaloi ho chu nang pahcha khat jong um e, chu nang ga lang namu uva mo, amaho kaloi ahin, keiho hi, hichu lai muna hi duty amahon in poh hu tha diu. Amaho toh keihon kapoh khom diu ahiuve. Pathen venbitna chang jing ute. Introduction kahin bol khel kaloi ho, alhase na um in, hichu khu kaloipa Sohluphung ahin, hiche imu soh kei diu, hichu khu kaloipa Thinggo ahin langa khu. Lhase hih uvin lang, mi hina nungah ho chu, amaho go sehset, amaho hing sehset nalai ahi e, nakivet thei u ahin. Amaho toh in Christmas kahin man khom diu, duty kahin poh jongle, amahon in poh hu tha diu ahin. E, loite ho nabonchauvin noptah in um diu ahiuve, lungneo pou te. Thakhat khat a ipan diu, jan le vang thil hin cha lo le le sa, ihin sukin ji hih uvo, kahin tim nom nei uve.